Al menos 22 personas murieron y otras resultaron heridas este miércoles en una explosión ocurrida cerca de una planta química en la norteña provincia del Hebei, informaron las autoridades locales. El incidente se produjo cerca de una fábrica situada a unos 200 kilómetros al noroeste de Pekín y afectó a 50 camiones de diferente tamaño, dijo el Departamento Local de Comunicación. Las autoridades continúan indagando sobre el motivo de la explosión. El viceministro de Gestión de Emergencias se ha desplazado al lugar del suceso. Sanyaku será una de las 3 sedes junto a Pekín y Yanqing de los Juegos Olímpicos de Invierno que China prepara para 2022 y ahí se desarrollarán las competiciones de esquí y biatlón. Este es un informe de Kelly Abrego para la RNA.